Kambeni-inĩ cia Ruto na timu yake matafanĩtie gĩikaro na mũingĩ gĩa kwarĩrĩria maũndũ marĩa manyitĩrĩire ũtonga wa kaunti ĩno ya Nyamira, ũmwe wamo arĩ ũrĩmi. Sisi tunauza ndizi na shida tunayo ni kutoka shambani. Unaenda kununua ndizi pale kutoka shambani mheshimiwa, saa zingine barabara ni mbaya na pia kuna vichorochoro, lazima tutumie pikipiki. Hiyo pikipiki saa zingine inaenda inaanguka na mandizi, zile mandizi zinavunjika. Sasa ukifikiza sokoni utakuwa umepata hasara tayari. Nyamira tungependa wakulima wa Nyamira wakuze hiyo samburi, hiyo clone ya brown tea ambayo bei yake ni ya juu sana. Makiamũkĩria mendekithia ma aikari, atongoria aya mamereire gũgatigĩrĩra nĩ mamarũmbũiya magĩa mweke wa kũmba thirikari yũkĩte, makiuga muoroto wao ni kũrũgamia thirikari ĩrarũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Serikali ambayo inaondoka miezi miwili ijayo imekuwa serikali ya pata potea. Serikali ya pata potea, the man of the box all the time. Lakini hii serikali inayokuja itakuwa focused kuinua mwananchi wa chini. Tumeamua ya kwamba siasa haitakuwa mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Siasa itakuwa mambo ya wananchi na uchumi wao. Vile tutaweka pesa katika mifuko ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mbũtũ ĩno ya Kenya Kwanza ĩgĩtĩtĩrithia atĩ ĩrenda gũgatongoria thirikari ĩrĩa o mũndũ agakorwo erũgamĩrĩire kĩmũhuko na kũnina ũhoro wa kũhocia mwĩhoko ũteithio-inĩ wa thirikari. Wenzetu wanasema wanataka kubadilisha katiba. Sisi tunawaambia hapana. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi. Mwananchi awe na pesa mfukoni ndio tuweze kutembea sambamba kama wa Kenya. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi agĩkĩrĩra ciũria ũhoro wa gũkorwo na ahũranĩri aingĩ gĩturwa-inĩ gĩa president na kwĩra Kenya mehuge ndũgakorwo nĩ mũbango wa gũthũkia kura. Huenda ikawa tusipochunga wale ambao wameona kwamba kuharibu kura ya William Samoei Ruto haiwezi kupatikana kwa hiyo njia walikuwa nafikiri wanajua. Huenda some of these independent candidates are also projects ya kugawanya kura ya urais. Tarehe 9 mwezi wa 8 sisi tunaamka asubuhi tunapigia William Samoei Ruto. Mĩhang'o ĩno nĩ ya mũthenya wa kerĩ na wa mũthia wa icera rĩa Mbũtũ ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.